Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Itaí Elena Iguana Aguilar. Soy cirujano dentista y me gusta mucho el área de la rehabilitación y la estética dental. Hoy quiero hablarles de dos temas muy importantes que son el bruxismo y los auxiliares de la higiene bucal. Los auxiliares de la higiene bucal son la pasta, el cepillo, el enjuague bucal y el hilo dental, cosas que comúnmente usamos para nuestra higiene dental, pero muy poco sabemos acerca de ellos. Créanme que existen muchísimas marcas y especificaciones para cada uno de ellos. Por ejemplo, hablando de las pastas, ¿sabían ustedes que las pastas contienen flúor? Bueno, el flúor es un material muy bueno para el esmalte dental, que es la primera capa de los dientes. Pero conforme vamos creciendo, los dientes y se van cambiando, necesitan cierta concentración adecuada de flúor. Esto se llama partes por millón. En el caso de los niños se necesitan muy pocas dosificaciones de muy pocas partes por millón para poder colocárselas y que no les afecten a los niños. En el caso de los adultos, ellos necesitan concentraciones un poquito más altas, ya que el esmalte es un poquito más rígido y más duro y más resistente. Si nosotros llegamos a utilizar muchísimo flúor en los dientes cuando son pequeños, podría mostrarles consecuencias muy graves. Una de estas es que los dientes permanentes podrían quedar manchados, blanquecinos, inclusive de color marrón, y eso no es nada bueno para el esmalte, ya que se va debilitando. Hacemos todo lo contrario, en vez de fortalecerlo, lo debilitamos. En el caso de los enjuagues bucales, existe una clasificación donde algunos de ellos contienen algo que se llama clorhexidina. La clorhexidina, en dosis pequeñas y en concentraciones pequeñas, como los enjuagues vienen, que es 0.12%, ayuda muchísimo a controlar y combatir una enfermedad bucal llamada gingivitis. La gingivitis es una inflamación, un enrojecimiento y sangrado de las encías. Entonces, este medicamento, esta clorhexidina, ayuda muchísimo a combatir, a desinfectar y a controlar esto. Si nosotros nos excedemos de un tiempo el estar usando estas concentraciones de clorhexidina, también involucra que comiencen a quedar de un color diferente, inclusive hasta marrón, los dientes. Y esto igual afecta la sensación del gusto de la persona. Entonces, es muy importante saber qué tipo de enjuagues bucales, qué tipos de pastas dentales son las adecuadas para cada uno de nosotros, para que podamos escoger bien. Otro ejemplo es el uso de los cepillos. Las cerdas de los cepillos, el mango de los cepillos, el tamaño del cepillo requieren que lo estemos usando de manera específica para cada etapa de la vida, para poder llevar el cepillo adecuadamente a cada uno de los dientes y poder cepillarlo correctamente. Esto, les vuelvo a decir que es muy importante saber utilizarlo, ya que si no lo hacemos podemos caer en un problema llamado aparición. De nuevo lo vuelvo a repetir, empieza a aparecer lo que es una gingivitis si no lo sabemos usar. El dentista en estos casos es la persona ideal, la persona adecuada que les puede mostrar qué tipo de pasta, qué tipo de cepillo, qué tipo de enjuague bucal es el más adecuado para ustedes. Inclusive les puede personalizar su cepillado dental con diferentes técnicas que ellos saben para que ustedes puedan mantener sus encías, sus dientes sanos. De lo contrario, si no lo hacemos y nos cepillamos como nosotros sabemos, podemos dañar más nuestros dientes. Terminando esta parte, vamos a entrar a otro tema que se llama bruxismo. Como ustedes saben, en estos tiempos, al menos en este año, estamos en algo que se llama cuarentena, estamos en una pandemia debido al COVID. Entonces, un cambio repentino
un cambio repentino, un cambio drástico de nuestras actividades es mantenernos en cuarentena o encerrados para no contagiarnos. Entonces, a lo largo de los años ha habido una pequeña, pues no pequeña, una enfermedad llamada bruxismo. ¿Qué es el bruxismo? Este bruxismo es una condición que involucra desgastes en los dientes debido a la ansiedad, el estrés y pues por la situación que estamos pasando actualmente esto se marca más rápido y se da a conocer más rápido. Cabe mencionar que este padecimiento involucra desgastes en las zonas oclusales, es decir, en donde masticamos, inclusive en las zonas cervicales de los dientes, que comúnmente lo conocemos como el cuello de los dientes. Llega a causar desgastes a tal grado que si no le damos atención, se puede ir desgastando poco a poco hasta quedar hasta el ras de la encía, ¿sí? En ese proceso inclusive puedes a veces no tener dolor, no tener molestias, o puedes comenzar a tener sensibilidad dentaria, puedes comenzar a tener dolores de cabeza, y pues ahí ya es cuando necesitamos ir al dentista para que nos pueda decir qué tratamientos son los más adecuados para nosotros. Recuerda que si vamos a tiempo, si vamos con el tiempo suficiente, el dentista o el especialista nos puede ayudar a tomar mejores decisiones. Habrá más oportunidades de tratamiento, muchísimo más amplio el campo para poder tratar esos dientes y poder controlar esta enfermedad. Yo les invito a que de nuevo visiten a su dentista al menos 2 veces al año para que él les pueda decir, les pueda orientar, les pueda ayudar acerca de su condición de higiene bucal. Muchas gracias por ver este video, esperemos vernos pronto y Dios los bendiga.